Ихыркәшоуп аусура амшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ирацәан акрызҵазкуа аиԥыларақәа, ҳаԥсҭазаара анырра азҭар зылшо, ԥхьаҟатәи амҩа шьақәзыргыло ахҭысқәа. Шәара шәзы еидаҳкылеит еиҳахра злаз, анализ азуны, обиективла ахәшьара аҭаны. Ииашәымган, еихаҳшьаалоит «Амчыбжь». Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: агәалашәара, амш цәгьа ааԥхьарақәа, аекономикатә резонанс, амчыбжь шышьақәгылаз, ажәабжь хадақәа алкааны рыхҳәаа. Ахатәы бызшәа ахәыҷӡақәа еиҳа ишьҭыркаауеит, аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа рҟны актәи аиҵбыратә гәыԥқәа раартра алҵшәақәа адырраҭара анҵамҭа ҷыдаҿы. Агәымшәареи аиашьареи рымҩа ианысит, хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ҳашьцәа рымҩахәасҭала акциа мҩаԥысит нанҳәа 12-15 рзы. Раԥхьатәи аӡтәы маланыҟәақәа рыстанциа аатит аҳҭнықалақь аҿы абренд «Аԥсуа цәқәырԥала». Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ҳҭыжьымҭаҿы. Акрызҵазкуа аҭоурыхтә рыцхәқәа, амш цәгьа ҟьаҟьақәа, абылтәы азымхара. Ҳазҭоу амчыбжь азы ареспублика аԥышәарақәа ириааины агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥнагеит. Ари амчыбжь азы аекономикатә еимакқәа атема хадас ироуит абылтәы азымхара ӷәӷәа. Традициала ананҳәамза аҽеиҩшамҭаз аԥсшьацәа рырацәахара инамаданы аинфраструктура ақәыӷәӷәара аиуит. Абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы сааҭ рацәалатәи агәаранқәа шьақәгылеит. Изызҳаз аҭахра ахҩаразы Урыстәылантә иаарышьҭуа абылтәы азымхо иалагеит алогистикатә еиҵахарақәа ирыхҟьаны. Аҭагылазаашьа алҵра аекспертцәеи анаԥшцәеи аӡәырҩы рзы изқәымгәыӷуаз акы акәны иҟалеит, аха акризис ӷәӷәа аныҟоу аамҭазы аиҳабыра аҩныҵҟатәи аџьармыкьа еиқәзырхо ахатә бизнес аԥынгылақәа аҭара ргәы ишҭам азгәарҭеит. Абылтәы аахәаратә хәԥса ахьеизҳаз инамаданы Аԥсны уи ахәԥса шьҭыҵит 110 мааҭк рҟынӡа. Еиԥҟьарада аҩныҵҟатәи аџьармыкьа аиқәыршәаразы абылтәы даҽа мҩақәак рыла аагарада изалыршахом ҳәа азгәарҭеит аенергетика аминистрраҟны. Обеспечение Республики Абхазия топливом в текущих обстоятельствах является приоритетной задачей. К традиционным поставкам из Российской Федерации, как известно, с недавнего времени начались поставки по альтернативным каналам. К сожалению, высокая закупочная стоимость топлива, приобретаемая по альтернативным каналам, не может не влиять на ту цену, которая будет формироваться на заправочных станциях. По этой причине произойдет повышение стоимости топлива, которое приобретается по альтернативным каналам. Оно будет продаваться на заправках по цене 110 рублей за литр. Нужно отметить, что компании, которые реализуют это топливо, они его реализуют без получения прибыли, а с основной единственной задачей, с задачей в текущих непростых обстоятельствах необходимости обеспечения и оснащения нашего внутреннего рынка топливным ресурсом. Пользуясь возможностью, также хотелось бы поблагодарить наших граждан за то, что с пониманием относятся к тем непростым условиям и тем обстоятельствам, которые сегодня влияют на весь топливный сегмент Республики Абхазия. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан Аԥсны абылтәы аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа зегьы ижәбоуп. Ҳәарада, ари аҩыза ауадаҩрақәа нас ҳаргьы ҳарзыԥшын, уи зыхҟьо аиҭаҳәара салагом, иҳакәша-мыкәша ицо жәбоит. Ахә маҷк иацымлар ада ԥсыхәа амамкәан иҟоуп, маҷк иацҳамҵар ада ԥсыхәа амамкәан иҟоуп. Убраҟагьы аилкаара аашәырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Убра абылтәы Аԥсны ианыҟамла, иара акурорт сезон аума, иара уи акурорт сезон адагьы иахьа ҳаԥсҭазаара зегьы абылтәы иадҳәалоуп. Уи аныҟамла иҟоу аҭагылазаашьеи, иҟало аҭагылазаашьеи, иҟало ауадаҩрақәа зегьы еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә аҳәара ҟаҳҵоит, абра адгылара ҳашәҭарц, ари зегь аамҭалоуп, џьара еиҭасрақәак ҟаланы акы еиӷьханы изыҟалозар Урыстәыла, ҳәарада, уантәи аиҭакрақәа ирыбзаны иҳауа ҳалагозар акәхап усҟан, зегьы аҭыԥ ахь инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаажәлар абылтәы еимакқәа рыцәхьаҵра иахьымӡакәа, аԥхынтәи амш аҽырқьанцыцра аенергетикатә сектор аахаанаҭеит. Нанҳәа 14 рзы амацәыс ӷәӷәа Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан амагистральтә фымца цәаҳәа ашьаҟа иасит. Атәыла ахәҭак фымца лашарада иаанхеит, аенергетикцәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирылшеит авариа аԥырҟәҟәаара. Абзазаратәи аинфраструктуратәи проблемақәа рыҵарра аҩбатәи аплан ахь ииасит нанҳәа 14 рзы. Атәылаҿы иазгәарҭеит иҿыцӡоу аҭоурых аҿы зегь реиҳа итрагедиатәу, иԥшьоу арыцхәқәа ируаку Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра алагеижьҭеи 34 шықәса аҵра. Ари амш аҽны, 1992 шықәсазы, атәыла аҭынч ԥсҭазаара аанкылан Қырҭтәыла аҳәынҭсовет аржәыларала. Агәаларшәаратәи алахьеиқәҵаратәи усмҩаԥгатәқәа ареспублика ахьынӡанаӡааӡо зықьҩыла атәылауаа еиднакылеит. Аҟәатәи «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы атәыла ахадара, аветеранцәа, ауаажәларра иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаладыршәеит. нанҳәа 15 рзы агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаан Аконфедерациа аштаб ахьыҟаз ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа. Бадра Гәынба иофициалтә ааԥхьараҿы иазгәаҭан аԥсуаа хатә гәаԥхарала еибашьуаз рыцхыраареи ргәымшәареи риашареи шыргәалашәо. Иахьа иаҳуалԥшьаны ишыҟоу, ишьақәгыланы иҟоу аҭынчра хьчаны, еизҳауа абиԥарақәа аҭоурых рымадара, аибашьра иԥнашәаз ҳаиашьара арӷәӷәара ҳәа. Аԥхынтәи амш алеишәа цәырнагеит асабшагьы. Нанҳәа 15 рзы илеиз ақәаршҩы иахҟьаны Гәылрыԥшь араион аҿы аӡқәа хыҵит. Каштак иахьаҵанакуа имаҷара ақыҭан абжьыуаа рымҩадуи рҿы уи иаԥну аҩнқәа аӡы рыҵалеит. Уи ахҟьаԥҟьақәа аԥыхын аҽныҵәҟьа, амҩақәа рыцқьаны аныҟәара еиҭашьақәыргылан. Ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа еиҳа ибзианы ианырҵо, ианыгәныркыло акәны иԥхьаӡоуп ацәажәара ианалаго аамҭазы. Уи иазгәаҭаны, 2025 шықәса рзы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа ҩба рҟны иаартын актәи аиҵбыратә гәыԥқәа. Ааӡаҩцәа ирыдгалан аметодика ҿыцқәа. Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аҿы уи аусура шеиҿкаау, ааӡамҭацәа ашықәс иалагӡаны ишьҭыркааз атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Аҭаалым акрыфара, аҽазыҟаҵара, анаҩс ахәмарра. Актәи аиҵбыратә гәыԥ рықәра азгәаҭаны ишьақәыргылоуп амш хәаԥштәара, еилашуеит ахатәы иҷыдоу аԥсҭазаара. 2-3 шықәса аарла изхыҵыз рзы ари иҿыцу дунеиуп. Ааӡамҭацәа хәыҷӡақәа аҵара апроцесс рарнаалара имариоу усӡам, аха аҭакԥхықәра иацәымшәакәа ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аҿы рҽазыршәеит аиаселтә гәыԥ ҳәа ззырҳәо аартра. Шықәсык иҭагӡаны аус зегь шьақәыргылоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит. Ҩымз рыла аметодистк иаҳасабала ааӡацәа рнапы иакыртә иҟасҵеит. Ажәаҳәа арҿиара мазеины ҳнапы иакын, анаҩсан егьырҭ азыҟаҵарақәа, асахьаркыратә ԥхьара, асахьаҭыхра, акәаҳара, аргылара зҳәаз еиԥш, нас абаҩрҵәыра арҵаҩы, ашәаҳәара арҵаҩы, урҭ ирҭаххоз аматериалқәагьы, абарҭ зегьы аиҳабы, ақалақь аҩныҵҟа аиҳабы аметодист Аза Шаликәа-иԥҳа лнапхгарала, ҳаилаӡҩарала еиҿкааны, еиқәыршәаны рнапы иаркын. Иара убас алатәарақәа мҩаԥган, агәаҭарақәа мҩаԥган, ҩышықәса, хышықәса ирҭагӡаны иҟоу ахәыҷы иара еиҳа аҩны дадҳәалоуп, иан длыдҳәалоуп. Убри азеиԥш аҳәынҭқарратә асистемахь даналоугало ицәуадаҩуп, хымԥада, аха ацхыраа ду ҟаҵаны арҵаҩцәа, алогопед, аԥсихолог, аамҭа змаз арҵаҩцәа, арҵаҩцәаҵәҟьа ашәаҳәара ҳазҭоз роума, абаҩрҵәыра ҳазҭоз роума, зегьы еицҿакны аӡәк иеиԥш ацхыраара рырҭон агәыԥ аҿы. Агәыԥ аҿы иара убас аӡӡеицәа аус ду нарыгӡеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ааӡаҩ лымацара лакәӡам ара аус ду назыгӡо, рҩыџьагьы тандемла еидгылароуп. Ҩыџьа-ҩыџьала агәыԥ аҿы рыҟаҵара маншәалахеит, рҭагылазаашьа убригьы маншәалан иҳақәҿиеит. Иара убас иаҳҳәар ҳалшоит, ахәыҷқәа ибзиаӡаны адаптациа ахәыҷбаҳча аԥсҭазаара рхыргеит ҳәа ҳҳәаратәы иҟоуп, избанзар дара ирдыруеит иахьа еишьҭагыланы ианцо ашәаҳәара ауадахьы, уа иҟоу аԥсҭазаара, уа ирыднаҵо адҵақәа рынагӡара, аелемент хкқәа. Ргәы змырҿыӷьуа ахәмаррақәа, алакәқәа, ашәақәа, есыҽнытәи аицәажәара ирыларсуп ахатәы бызшәа. Иҭбаахеит ахәыҷқәа ржәар, ишнеиуа аԥсышәала ахәыцра иалагоит. Анацәеи абацәеи ҭынч ақалақь аизҳазыӷьаразы аус руанаҵы рхәыҷқәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟарҵоит, еиҭамгакәа аилибакаашьа рҵоит. Иахьа иаҳбарҭоуп дара-дара рсоциум шаҟа аҽеиҿнакааз, рыҩнуҵҟа дара-дара еицыхәмаруеит, дара-дара еицәажәоит, ражәа ҳәа иаҳҳәап, рлексикатә минимум ианааиз аҵкыс иахьа аԥсшәа баша ацәажәаратә усурақәа рацәажәара шеилыркаауа, акомандатә уца, угыл, утәа, уааи, дара-дарагьы алексикатә жәара еиҳа аҽарҭбааит, еиҳақәҿиеит, шьҭыбзиала егьырҭ ахәыҷбаҳчақәагьы ирыдаҳкылоит гәаартыла, избанзар ишьақәыргылоуп иахьа атематикатә планқәа, ишьақәыргылоуп азыҟаҵарақәа зегьы рзы, ишьақәыргылоуп иара убас иаҭаху еиуеиԥшым аметодикақәагьы. Арҭ иаҳбо ахәыҷқәа цәыббрамзазы уажәшьҭа аҩбатәи аиҵбыратә гәыԥ ашҟа иныҟәалоит. Ацәажәара иалагахьоу реиԥш макьана аҳәоуқәа нагӡаны иззымҳәогьы ыҟоуп, аха раԥхьатәи ражәақәа аԥсышәахоит, избанзар ари ақәраҿы абызшәа ашьҭкаара аԥсҭазаара еиҳа имариоуп. Хышықәса рҟынтәи ҩышықәса рҟынӡа ихымԥадатәиу ашколқәранӡатәи аҵаразы ақәратә ҳәаақәа рылаҟәра аԥыжәарақәа маҷымкәа иамоуп. Амилаҭтәи асельтә гәыԥқәа ирхысыз наҟ-наҟ акырӡа имарианы аԥсуа школқәа рҿы аҵара рҽақәдыршәоит. Ари маншәалоуп, ишьақәнаргылоит, иарҿиоит ҳәа иԥхьаӡоуп ахатәы бызшәа, избанзар, уаанӡа иаҳкыз апрограммала иаҳҳәозар, хышықәса ахәыҷбаҳча иҟазаара, иахьа ԥшьышықәса ахәыҷы имоуп иахьазы аҟазаара ахәыҷбаҳчаҿы. Иҟалоит, агәра ганы сыҟоуп, азыҟаҵаратә гәыԥқәа аныҟала, уи ԥшьышықәса инеиҳаны хәышықәса дҟалозар ахәыҷы, асистема иадҳәаланы ахәыҷы иааӡара, арежим аума, акрыфароума, аҵара-ааӡаратә проблемақәа рызегьы иара заа инируеит ашкол аҿы днеиаанӡа. Еиҳа ахәыҷы иҭахоит аманшәаланы ахатәы бызшәа аҿиара. Уи адагьы аусурахь заа иҭымҵыр ада ԥсыхәа змам аҭаацәа рзы ицхыраагӡа дууп ас еиԥш агәыԥқәа раԥҵара. Ахатә хәыҷбаҳчақәа рҟны ахәԥса ззышьҭымхуа рацәаҩуп. Аҳәынҭқарратәи асельтә гәыԥқәа егьырҭ ашколқәранӡатәи аҵараиурҭақәа рҿы иаартхар, абызшәа аҭагылазаашьа анырра анаҭон ҳәа агәра ганы иҟоуп аспециалистцәа. Даара ирацәаҩуп ахәыҷқәа рнагара зҭаху. Аха сара шәсазҵаауазар, абри хәыҷык, нас ахәыҷы, ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷы иан лҿы дыҟазароуп, аха ари даҽакала уазхәыцуазар, ахәыҷы шаҟа дмаҷны аԥсышәала, ари уажәы изалагало иаҳараӡак сара сгәы иаанаго, нас уи егьиашазар ҟалап, ахәыҷы ԥсышәала ан данимацәажәа, нас ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Аҩны ирацәажәаӡом рхәыҷқәа, уи зеицәааӡари? Шаҟа дхәыҷны, ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷы дхәыҷуп зынӡа, нас ижәдыруеит, ахәыҷы дыԥшқоуп. Убри ала ҳалагар, здыруада абызшәа иҵегьы хәыҷык иманшәалахар ҳәа зысыԥхьаӡо. Актәи аиҵбыратә гәыԥқәа ԥышәарак аҳасабала иаартын Синопеи Лашарбага аҳаблеи рҿы. Аҵара аминистрра аԥшьгарала аҵыԥх аҵара апроцесс аиҭакрақәа алагалан. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, уи апрограмма алҵшәақәа уажәшьҭа иубаратәы иҟоуп. Иманшәалоуп ааӡаҩцәа рзы, ахәыҷқәа ирыдыргало аматериал бзианы ишьҭыркаауеит. Программа ҿыц аӡбахә сҳәозар, сара нас иахьеи уахеи абаҳчақәа срылан, иазгәасҭон, сахәаԥшуан, ааӡаҩцәагьы, ҳәарада, рхы-рыԥсы зегьы ақәҵаны, абас ала иазнеит абри апрограмма. Апрограмма ҿыц ауадаҩрақәа хәыҷык ҳарцәшәон, ҳәарада, уа аиҭакрақәа ыҟоуп, аха ааӡаҩцәа рыбзоурала, абаҳча аусуцәа рыбзоурала апрограмма ҿыц хәыҷы-хәыҷла ҳазнеирц ҳаҿуп. Ахәыҷқәагьы иргәаԥхоит, иргәаԥхоит ашьыжьтәи аикәша, иргәаԥхоит ахәыҷқәа ашьыжь ианааилак ргәалаҟазаара аазырԥшуа асахьақәа. Ари аҵара аминистр ҳадыргалеит, асахьақәа абаҳчацыԥхьаӡа ирзаҳшеит, иаҭахыз амаҭәар, алабҿабагатә хархәагақәа зегьы ҳарҭеит, аха иҵегь ҳазыԥшуп. Аҟәатәи ахәыҷбаҳчақәа 13 рҿы апрограмма, нас уа аметодистцәа ҳаизоит, хымз рахь знык ҳаиԥылоит, убри ҳалацәажәоит, нас саргьы снеиуеит, сааиуеит абаҳчақәа рҿы, избо ала апрограмма рыдыркылеит, апрограмма рықәманшәалахеит сҳәар ауеит. Иааидкылан Аҟәа ақалақь ахьаҵанакуа аус руеит 13 хәыҷбаҳча, урҭ рахь иныҟәоит 1860-ҩык ахәыҷқәа. 600-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷбаҳча иалганы ашкол ахь ицоит сынтәа. Убри аҟараҩык рыдыркылараны иҟоуп. Уажәазы арзаҳалқәа ралаҵара апроцесс мҩаԥысуеит. Хымԥада, ауадаҩрақәа маҷым ари аусхк аҿы, аха урҭ рынмырԥшкәа, цәыббрамзазы еиҭах ахәыҷбаҳчақәа рышәқәа аадыртуеит ахәыҷқәа рзы. Сима Аргәынԥҳа, Заур Лиев, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Агәымшәареи аиашьареи рымҩа ианысит активистцәа ргәыԥ. Афырхацәа рымҩахәасҭала Дамхәырц ахыҵырҭаҿы инеины абираҟқәа дыргылеит. Акциа мҩаԥысит нанҳәа 10-15 рзы. Уи хацыркын Гәдоуҭа Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш азгәаҭара 34 шықәса ахыҵра инамаданы. Афбатәи ахысратә бригада акомандаҟаҵаҩ Роман Цыгәбеи, атәылахьчара аминистрреи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресси аҭыԥантәи ауааԥсыреи рымчқәа рыла еиҿкааз аусмҩаԥгатә хацыркын хатә гәаԥхарала еибашьуаз Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Абра иахьа Гәдоуҭа ақалақь агәҭа ҳгылоуп, абри абаҟа 2013 шықәса рзы аартразы абра алшара сырҭеит сара, Муса Шанибови сареи иааҳартәан абри абаҟа. Ари абаҟа зызку зегьы-зегьы Аԥсны жәлар иқәынхо изымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Ари схатә гәаԥхарала аибашьра, 1982 шықәсазы аибашьра ианалагаз, схатә гәаԥхарала ашьха иахыҵны иаауаз ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ инхо ирызкуп. Абри иахьа абра Гәдоуҭа аҷкәынцәа еидгыланы еиҿыркааит. Абри излааз амҩала аҿар адыԥхьаланы имҩаԥыргарц, убырҭ шааз ала даргьы ус иныҟәарц. Ари даараӡа хҭыс дууп ҳәа сгәы иаанагоит сганахьала, избанзар аҿар еизҳауа, абиԥарақәа еизҳауа, убырҭ ирзеиҭаҳҳәалароуп аҭоурых иҟаз, имҩаԥысыз, аибашьра ҳабацәа зхысыз, абри зегьы-зегьы аус дуӡӡоуп. Иахьа абра аҷкәынцәа Рома Цыгәба аԥхьа днаргыланы еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Анаҩс уи алахәылацәа рымҩа хан Дамхәырц ахыҵырҭахь. Нанҳәа 12 рзы идәықәлаз ауадҳара инеит амза 14 рзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналагаз амш азы иргәаладыршәеит иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Амаршрут афырхацәа рымҩала Нхыҵ Кавказынтәи раԥхьатәи хатәгәаԥхаралатәи агәыԥқәа рҭоурыхтә мҩа нагӡаны еиҭанаҳәоит. Аҳаракырақәа, аҿҟьарсҭақәа, амш аиҭасра, акциа алахәылацәа 34 шықәса раԥхьа ареспублика ахьчаҩцәа ирықәшәаз аԥышәарақәа рыхәҭа маҷ рнырит. Усҟан амацәаз иҭакхаз ҳареспубликазы арҭ ахра џьбарақәа ирылсуа амҩахәасҭақәа астратегиатә роль нарыгӡон. Аԥсны ақырҭцәа ақәлеит ҳәа анраҳа, агәыԥқәа рҽеидыркыло иалагеит иаразнак. Адырҩаҽны раԥхьатәи аибашьцәа шьапыла арахь рымҩа дырхеит. Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа ирымаз абџьар шьҭых арҭ амҩахәасҭақәа рыла иаауан аиашара адгыларазы, ажәлар маҷ ацхыраара рыҭаразы. Акциа алахәылацәа аныҟәара ахыркәшамҭазы Дамхәырц акаҵәараҿы ишьҭоу агәаларшәагатә хаҳә аҿы аԥхьа ихырхәаны ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Ахыҵырҭа ақәцәан ишьҭыхын абираҟқәа. Ари акзаареи Аԥсны ахақәиҭразы зхы ақәызҵаз иҭабуп ҳәа раҳәареи ирдыргоуп. Ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз аиашьара иасимволуп. Сара салахәуп Гәдоуҭатәи арезервтә бригада, абра исыԥхьан, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аус зуеит, шәҳавагыл ҳәа анырҳәа, ҳарҭгьы мап ҳәа ацәаҳамкӡеит, излаҳалшоз ала абра ҳрывагылт, 16-ҩык ауааԥсыра ҳҽеизганы, хымш амҩа ҳақәуп. Ҳақәын, Бзыԥтәи аиҩха аҟынтә Дамхәырц аҟынӡа шьапыла ҳааит, абираҟқәа шьҭаҳхит. Абри, нас, ԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, абаҟа иаҳбаз хәыҷык аиҭашьақәыргыларақәа аҭахуп, убригьы ԥхьаҟа ҳгәы иҭакны, иааиуа ашықәс, 2017 шықәса, 35 шықәса ҵуеит аибашьра алагеижьҭеи, убри ашықәс иахьӡаны, убригьы аиҭашьақәыргылара еиҿкааны иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ иҵегь абри избо аҿар ҳаԥыхьа иалахәыр рҭахызар, иҳадыԥхьалааит, рҽаладырхәааит, ари зегь ҭоурыхуп, ари ԥхьаҟа иҵегь аҿар ирызнаҳгаратәы убас ҳгәы иҭоуп. Дамхәырц аиҩхааҿы убра ҳхаланы ишаԥу еиԥш, ишысықәса ишыҟаҳҵалац еиԥш, убраҟа ихашьит абираҟқәа, убраҟа ишахәҭаз еиԥш ҳхы мҩаԥганы, амш цәгьагьы, даара амш цәгьагьы ҳақәшәеит, аха уи хьаас имкыкәа, ҳҷыгәӡа еицыз зегьы-зегьы ҳалбааит арахь аҭыԥ ашҟа уажәазын. Иахьа амза 15-уп. Ҳаԥыхьаҟа убас ҳгәы иҭоуп, иҵегьы ауаа адкыланы, убра хахь ҳхаланы, убра аиқәшәара мҩаԥаҳгар ҳҭахуп, уахьынтәгьы арахьынтәгьы убра ҳаиқәшәара, иара убраантәи ишиашоу ицо аефирла аҭыҵра, ҳаԥхьаҟа ус ҳпланқәа ус ишьҭоуп. Ари баша маршрутӡам, аҿар апатриотизмра еиҳа ирныруеит хаҭала аҭоурых ианахәҭаку, 34 шықәса раԥхьа иҟаз афырхаҵара, уажәтәи абиԥарақәа рзы агәымшәара астандартқәа шьҭанаҵеит. Сима Аргәынԥҳа, Адамыр Џьениа, Амчыбжь азы. Раԥхьатәи аӡтәы маланыҟәақәа рыстанциа аатит аҳҭнықалақь аҿы абренд аԥсуа цәқәырԥала. Аӡтәы маланыҟәақәа аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи рзы атуристтә ԥсшьарахк ҿыцны иҟалеит. Урҭ Урыстәыла ҷыдала апроект азы иҭыжьуп, зынӡа иҟаҵоуп 10 маланыҟәак аԥсуа милаҭтә орнамент рыманы. Маланыҟәацыԥхьаӡа аиқәырхаратә жилети ажәҩақәеи ахатәы маҭәарқәа ацәаакыра иацәызыхьчо ашәыри рымоуп. Апроект хазы ахырхарҭа аԥсыӡкратә туризм ауп, иара убас асоциалтә ҟазшьагьы аанахәоит. Ас еиԥш астанциақәа раартра ргәы иҭоуп атәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы, ари апроект иавагылаз, иацхрааз, Урыстәыла аиҳабыра, «Россия — страна возможностей» аусбарҭа, «Мастерская управления Сенежа» аусбарҭа, ҷыдала уи ахада ихаҭыԥуаҩ Сергеи Владимир-иԥа Бочаров, «Команда Абхазия» аусбарҭа Дмитри Габлиа дахахьагылоу, акультура аминистр, атуризм аминистр, иара убасгьы ҷыдала са сҩызцәа Асҭамыр Ашәба, Ельза Хагба, Ҭенгиз Асабуа, аӡә сымгәалашәаргьы имгәаат, исыцхрааз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари апроект хықәкыс иамоу Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлари аԥсшьаҩцәеи ргәабзиара аҿиара, рыԥсшьара аинтерес ацҵара, ҭаацәаныла аамҭа мҩаԥгара иаҳа алахҿыхра. Иара убасгьы ачымазара ашьҭахь, ма ахәышәтәырҭа ашьҭахь згәабзиара зырӷәӷәарц зҭаху изыҳәан еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа. Жәакала иуҳәозар, ари апроект асоциалтә хырхарҭа амоуп. Сынтәа Аҟәа аус анааулак ашьҭахь ҳгәы иҭоуп иааиуа ашықәс азы абас еиԥш иҟоу амаланыҟәатә станциақәа раартра Гагра, Пицунда, Афон Ҿыц, Аӡиас Рица, Очамчыра араион, Гәылрыԥшь араион уҳәа убас егьырҭгьы. Уи ада аԥсшьаҩцәеи ҳауаажәлари абри ахырхарҭа ҿыц аинтерес ркырц азыҳәан ҳгәы иҭоуп атуризм знапы злаку аусбарҭеи ҳареи еиҿаҳкаарц еиуеиԥшым аиндаҭларақәа, аныҳәақәа, аусмҩаԥгатәқәа, ауаа абарҭ амаланыҟәақәа ирықәтәаны иахьеицлабуа. Ишыжәбо еиԥш, арҭ амаланыҟәақәа зегь рыла еибыҭоуп, ауаҩы ԥхасҭа изнауам, умаҭәақәа ахьҭауҵо амоуп, ахаҿсахьа лахҿыхуп, ари аԥсуа орнамент ҷыда ануп, Аԥсны ахьӡ ануп, зегь рыла ибзиоуп, иара убасгьы ҩыџьа аҷкәынцәа, нас, ара иқәынхо аҿар аус руеит, ара иахылаԥшуеит, аҟәрышь хәыҷқәа дырҳауеит. Жәакала иуҳәозар, аԥсшьаҩцәеи ҳауаажәлари абри ахырхарҭа ҿыц аинтерес ркуеит, иргәаԥхоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳауаажәлар ирыхәаша, илахҿыху ахырхарҭа ҿыц аҿиара ауеит ҳәа ҳгәахәуеит. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь, ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽыша. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.